Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z informacjami o Jurassic World Evolution 2. Koniecznie zostaw subika na kanale, żeby nie przegapić żadnej nowej informacji, bo ciebie nic to nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje do dalszej pracy. Dzisiaj zobaczymy wreszcie troszkę więcej zębów, ale bez zbędnego przedłużania intro i lecimy z materiałem. Zapraszam. Changosaurus. Changosaurus. Changosaur. Pinocchio Rex. O, Pinocchio Rex. Pinokio zostaje i git. Wreszcie dostaliśmy kolejnego mięsożercę. Oczywiście zapowiedziane są celofizy, nieoficjalnie, ale jednak oficjalnie będą też raptory, bo jednak jakby ich nie było, to byłby strzał w kolano. No i jeszcze T-Rex, czyli dopiero czwarty mięsożerca. Kurczę, trochę mało, no ale przejdźmy wreszcie dlaczego Pinocchio Rex i do tego, jakie będzie miał on wymagania. Pochodzi on z rodziny T-Rexa, jednak miał on znacznie mniejszą i słabszą szczękę. Był mniej więcej wielkości tyranozaura, lecz to właśnie pysk był największą różnicą pomiędzy nimi dwoma. Bo pysk Pinokia jest znacznie dłuższy. Jest on stosunkowo niedawno poznanym gatunkiem, bo oficjalnie zaklasyfikowanym w 2010 roku, a wcześniej był po prostu brany za niewyrośniętego tyranozaura. Stąd właśnie Pinokio, przez różnicę w ich pyskach, ponieważ był on dłuższy, dlatego był później mylony z młodym osobnikiem T-Rexa. Są myśliwymi, więc chętnie będą ścigać żywą zdobycz, dlatego raczej podane na tacy mięsko z paśników nie będzie im specjalnie się podobać. No chyba, że będą naprawdę bardzo głodne, to wtedy z nich skorzystają. Co do ich stadności, to tu niby sprawa jest prosta, ale jednak tak nie do końca. Pewne jest to, że potrzebują osobnego wybiegu, bo nie tolerują towarzystwa innych dinozaurów, no chyba, że wybieg będzie wystarczająco duży. Na tyle duży, że nie będą sobie wchodzić w drogę na rejony. Liczba osobników również nie jest określona, ale myślę, że 2 to minimum, bo pojedynczo żyć nie lubią, a 3 to maksimum, bo niby lubią towarzystwo swojego gatunku, ale no bez przesady. Co do wielkości wybiegu, to jeszcze też nie zdradzono żadnych szczegółów, natomiast powiedziane jest, że będą przeszczęśliwe, mając dużą ilość wody wokół siebie. Dosyć dziwna zależność patrząc na jego rodzinę, bo jednak Spinosauroid to nie jest. No chyba, że to przez to ten wydłużony pysk. Nie, ta teoria nie idzie w dobrym kierunku. Co o nim sądzę? Powiem krótko. Wygląda świetnie, brzmi świetnie i za nic nie potrafię wymówić jego nazwy. Super gatunek i chcę jeszcze więcej zębów. Jak myślicie, jaki gatunek zostanie ujawniony następny? Według mnie to któryś ze znanych z jedynki i myślę, że będzie to Parasaurolof, ale dowiemy się prawdopodobnie za kilka dni. To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Koniecznie zostaw subika, żeby nie pominąć żadnej nowej informacji, bo jak mówiłem na początku, ciebie to nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje do dalszej pracy. Tymczasem ja będę się z wami żegnał. Na razie, trzymajcie się, piąteczka.